No me tub es nim no Nkaj Neeb, koj yuav kom kuv kaw ob peb lo lus neeb rau koj no ces kuv kaw ob peb lo lus neeb es kuv kom me nyuam muab xa koj na. Koj yuav kom kaw thaj neeb tso qhua 30 no ces thaj neeb tso qhua 30 no ces kuv piav, kuv yuav uas piav cov txhaj txheem rau koj xwb os. Uas koj nim no ua neeb kiag qhua txhij na, koj ua neeb kiag qhua txhij ces koj ua nthe kiag cov dab tsev. Koj ua kiag neeb qhua txhij lauj no ces koj nthe kiag koj cov dab tsev tias, o, ncej dab ncej qhua txhiaj mej pem xeeb, xwm kab cuab seej cuab ki, niam nkauj fwb lag lig, ncej cub ncej txos, txhiaj mej pem xeeb, kav tuam meej lwm meej es. Liog, lub nyiaj yuav cob lub xyoo yuav kawg, lub nyiaj yuav cob lub xyoo yuav tag. Luag ntiaj tog qaum pes luag hloov thaj ces kuv yaj tab koob yaj tom xwm yuav nrog luag hloov thaj, luag hloov ntxhee ces kuv yuav nrog luag hloov ntxhee. Luag xa phiam xa se kuv yuav nrog luag xa, luag xa ntaub xa ntawv rov tsim nyiaj keeb lub phav ntaub kuv yuav nrog luag xa. Tsa loo yeeb los nrog txheeb seb nej ncej dab ncej qhua zov lub vaj lub xyoo, zov lub vaj lub loog ne, puas qaug li das nrog lub nyiaj cob lub xyoo laus, puas muaj ib nkawg yuav qaug li das nrog lub nyiaj cob lub xyoo tag. Ces koj nthe kiag koj cov dab tsev li no na, koj ceeb toom kiag koj cov dab tsev li no ces koj tsa kiag loo yeeb txheeb kiag koj cov dab tsev ces koj tias, o, ncej dab ncej qhua, tej no qaug sab twg los no kav tsij ib vag yuav txhawb ib vag yuav tsa na no ces koj ib yeej huam tsa na, koj ib yeej huam tsa kiag koj cov dab tsev os. Tsa niam txiv txhiaj mej pem xeeb, tsa ncej cub tsa ncej txos, tsa ncej cub ncej tawg, tsa niam txiv nkauj fwb lag lig, tsa txum cuab qab taw vaj hauv taw loog, ncej dab ncej qhua, kom tsis saub nrog lub nyiaj cob, tsis seev nrog lub xyoo laus, tsis saub nrog lub nyiaj cob lub xyoo tag, tsis saub mus zov luag vaj, tsis seev mus zov luag tsev, txhob mus zov luag rooj nqaij rooj hno. Sawv tsees los lub nyiaj tshiab hlav xiab tuaj, qab tshiab peb yuav sawv daws los noj, lub xyoo tshiab hlav los dej tshiab peb sawv daws yuav los haus, yuav los noj tooj npab haus tuav tes, noj koom zov vaj haus koom zov tsev na, noj koom pov tub haus koom pov kiv. Lub xyoo laus tag lub xyoo tshiab tawm tuaj, me tub, kuv yaj tab koob yaj tom xwm, cov ntsuj tub ntsuj ki, ntsuj tub ntsuj ntxhais ib tsev 20 30 leej yuav mus noj tsiab noj txhu ncig qab tsiab qab nruag. Nej yuav ua kaus tooj roos npog lwb kaus hlau npog hluas, nej yuav nrog saib nrog xyuas, mus tsis pub dawm sub tawg sub ntsha, tsis pub dawm sab foob, tsis pub kom tshav tau khaub thuas na. Koj nthe kiag koj cov dab tsev ces koj pom kiag li no ib yeej huam txhawb kiag tsa kiag tus nkaus koj cov dab tsev rov los kav koj tej qhov cub qhov txos, me ncej vaj ncej loog, me rooj tag rooj txuas tus kiag rov rau na, tus kiag rov rau lawv zov ces npam no ces koj yuav txheeb kiag li no na. Tsa kiag loo yeeb los txheeb, nthe kiag cov dab tsev tias, o, ncej dab ncej qhua, lub nyiaj yuav cob lub xyoo yuav tag, lub nyiaj yuav cob lub xyoo yuav kawg es luag hloov thaj ces kuv yaj tab koob yaj tom xwm yuav nrog luag hloov thaj, luag hloov ntxhee kuv yuav nrog luag hloov ntxhee es nej nrog kuv los txheeb seb, kuv yuav tsa loo yeeb rau nej nrog kuv los txheeb, kuv yuav tsa yeeb yaj tsom nej nrog kuv los xyuas, nrog kuv cuaj toom nom txheeb seb, nrog kuv yim tswv txheeb xyuas seb hloov hauv thaj ne, ncej zeb puas qaug li da, hloov ncej ntxhee puas qaug li de. Cov me paj ntaub saum thaj yuav hloov kom du diav, me sab nyiaj sab kub, me yeeb tshuaj saum ntxhee kuv yuav hloov kom du lug, kuv cov thawj neeb puas to kev saub, kuv cov thawj qhuas puas to kev nros. Koj ib txheeb kiag, koj tsa kiag loo yeeb txheeb kiag li no na, tsa kiag li no txheeb kiag li no ces koj no tias, o, tej no kho qab tuam zej hauv tuam zos, ib xyoos ntuj zeeg los poob, luag hloov thaj ces kuv yuav hloov thaj, kuv cov me thawj neeb thawj qhuas, nej tsis saub tsis seev, tej no ib vag peb yuav ib vag txhawb ib vag tsa os no ces koj ntaus ib yeej huam na, koj ntaus ib yeej huam, puav kiag xwm fab puaj meem, kuv yaj tab koob yaj tom xwm kev ntoj neeb nthuav yaig, qab tuam zej hauv tuam zos, kev kho kwv kho tij kho tub kho kiv kho niam kho txiv kho neeg kho tsav ntuj deb kev dav, qab zej hauv zos xwm fab puaj meem, puav kiag kuv cov thawj neeb, txav zog tus nkaus kuv qab ncej neeb, puav kuv cov thawj qhuas nqis daws tus zog kuv qab ncej yaig. Tej no hloov thaj mas tsis pub kom kuv cov thawj neeb qaij, hloov ntxhee tsis pub kom kuv cov thawj qhuas qaug. Ncej zeb mas kom tsis qaij, ncej tsuas tsis qaug, sab nyiaj sab kub tsis pub qaij tsis pub qaug. Koj yeej koob kom khov khaws, yeej huam khov kho, cwj neeb cwj yaig tsis pub qaug ntag. Ces Koj nthe kiag li no koj cov neeb ib yeej huam mus puav kiag, mus txhawb kiag puav kiag rov los na, puav kiag tsa kiag. Yus ua ua neeb ncig saib saib tus ub tus no ces yus mus puav yus tej yeej huam li no los tu nkaus rau rov rau ntawm yus lub thaj na, ces koj mam los hloov os. Koj mam li los tias txheeb txog peb ntxhais nkauj npaub nqa txiab paj ntaub peb hluas mab, Vaj Yim Leej Tub Cawm Seej peb tub hluas mab kav tsij nqa ntaj dab, yuav los daws peb cov paj ntaub lej saum thaj, yuav los daws peb cov paj ntawv laus saum ntxhee, yuav los daws peb cov sab lej sab laus, cov sab lej kho puv nyiaj sab laus kho puv xyoo, cov paj ntaub lej hnav kawg nyiaj paj ntawv laus hnav kawg xyoo, hnav nphob li rhuav xuav rov saum thaj, ntuag li rhe rov saum ntxhee. Peb yuav hloov, yuav hloov cov me paj ntshiab, yuav hloov cov me paj nplej, yuav hloov cov paj ntshiab paj ntsuas, cov yeeb tshuaj, dej pib txhuv qe, cov hum laj siv sawv, paj ntshiab paj lom. Peb yuav hloov kom du diav lub hau thaj, peb yuav hloov kom du lug nrog lub nyiaj cob lub xyoo laus, lub xyoo tshiab tawm tuaj. Peb yuav kho kwv kho tij kho neej kho tsav kom yeej koob dav faws yeej huam dav fo ces koj hloov tsuag tsuag no. Koj hais li no ces ntxhais nkauj npaub nqa txiab paj ntaub kav tsij los daws cov tsoos lej poob nrauj, daws cov tsoos laus poob tso tseg. Nkauj kab laug sab poj kab laug tso, tooj cov sab lej rub tso tseg, tooj cov sab laus poob kom los tso cia. Ces peb nkauj pag kab yeeb nyiaj tej no, me nkauj txawg nkauj xyiv fab, me tub txawj ntxhais paub tab nkauj theej taj tub theej ntxhee, kav tsij theej cov phaj ntshiab lej poob nrauj, theej cov paj hmoo laus tso tseg, theej cov dej pib txhuv qe, yeeb tshuaj saum thaj, paj ntshiab paj lom, hum laj siv sawv. Peb kho puag nyiaj noj puag xyoo, noj nphob xuav kho npob tsus, kho noj ua pluas luaj, peb cawm noj ua pluas tshauv lawm, cov me paj xyab hluav ntawv theej kom du diav, ntsaig kom du lug. Ces koj los muab cov ntawv lawm tsuag tsuag tag nrho ces koj rub tej sab lej sab laus tag nrho ces koj los theej kiag tej paj ntshiab lej paj ntshiab laus paj hmoo saum thaj, es yus kho kho ib xyoos es noj puv xyoo no tag nrho li no na. Koj muab theej kiag, theej kiag peb ntxhais nkauj kha kav tsij nthuav vas tooj, theej qaws zog los ua ib puab, nthuav vas hlau sua zog los ua ib pawg rau tab koob tom xwm, kuv yaj tab koob yaj tom xwm qab taw vaj seb cov paj ntaub lej paj ntawv laus sab lej sab laus yeeb tshuaj noj puv nyiaj dej cawv haus puv xyoo, paj ntshiab paj nplej no sau ua ib pawg rau qab taw vaj txav zog rau peb qab taw loog. Ces koj muab yaws tsuag tsuag ces no koj muab sua zog ua ib pawg cia rau ntawm yus no taw rooj na. Ces koj mam li rov qab los lo dua os. Ces koj mam li los ces koj los daws mob daws ntsaj rau na. Koj tias hu lawv peb Vaj Yim Leej Tub Cawm Seej peb tub hluas mab nqa kuv yaj tab koob yaj tom xwm yaj siv yis, rab me ntaj dab zuag li nkwb, rab me hneeb ntaj yaig luag li plias, kav tsij yuav los daws cov paj ntaub lej paj ntawv laus, daws pej tsab xeem meej. Yus ua ua neeb os, yus ua neeb ncig ntiag tog qaum pes, ua thaj phem thaj zoo, thaj kho vij kho swv, thaj kho dab kho npog kho xaiv kho lus los muaj na mog. Ces koj yuav los daws luag tej pej tsab xeem li cov vij cov swv es koj mus kho kho ib xyoos ntuj zeeg no ces koj hais tias peb hluas mab hluas sua Vaj Yim Leej Tub Cawm Seej kav tsij nqa peb ntaj dab yuav los daws peb lub hauv thaj me ncej zeb kom hlav xiab tsis pub ntsu vij, ncej tsuas hlav xi tsis pub ntsu swv, daws peb cuaj tshooj zeb yim tshooj tsua, cuaj tshooj thaj yim tshooj ntxhee kom du diav, daws luag pej tsab xeem meej, luag pej cuab xeem li, luag pej tsab lwm xeem, luag cuaj tsa vij kho kwv yim tsa swv kho tij, vij kho neej swv kho tsav, vij kho tub swv kho kiv, luag cuaj tsa dab yim tsav npog, luag cuaj tsa vij yim tsav swv, luag vij mob vij nkeeg, luag vij ploj vij tuag, vij pua vij ntsoog, luag vij xaiv vij lus, vij plaub vij ntug, vij dawm tes hlua dawm taw, vij sub tawg swv sub ntsha, loj zog tsis pub aiv peb lub hauv thaj, sua zog tsis pub aiv peb lub hauv ntxhee, daws ib tog tuaj txiav ib tog lus, tsis aiv Siv Yis cov ntsuj niam ntsuj txiv, tsis aiv kuv yaj tab koob yaj tom xwm ntsuj tub ntsuj ki, tsis aiv kuv me ntsuj ntoj neeb, kuv yaj tab koob yaj tom xwm me ntsuj ntoj neeb nthuav yaig. Tej no loj zog ua ib puab, daws kiag los ua ib pawg, loj kom poob du diav, daws kom poob du lug, tsis pub aiv peb hauv thaj hauv ntxhee. Koj daws kiag luag tej mob luag tej ntsaj luag tej vij tej swv no poob nthav, ces koj hu lawv peb ntxhais nkauj npliag muab dej nyiag los ntxuav no na, ntxuav Siv Yis lub hauv thaj kom du diav, muab dej ntxuav kom du lug, nkauj pag kab yeeb nyiaj muab khaub rhuab nyiaj cheb cov pluas luaj pluas tshauv, cov pluas luaj pluas xyab, cov paj ntshiab lej paj hmoo laus saum thaj saum ntxhee, pluas luaj pluas av kom poob nthav, ntxuav mob ntxuav ntsa kom poob du lug, ces koj muab ntxuav los ntxuav, cheb los cheb du lug tag nrho na, ces koj mam rov qab lo. Koj mam li rov qab hu yawm txwm qhua lo thaj ntawd tias hu lawv peb ntxhiav nkauj npaub, kav tsij qhib peb phav puj, peb tsoom tsuj tawm tuaj, qhib peb phav npuag, peb tsoom paj ntaub paj ntawv cev tawm los. Peb nkauj txawg nkauj xi fab nkauj lo thaj, niam nkauj txawg nkauj paub tab nkauj siv lim nkauj lo ntxhee. Kav tsij nqa peb cov qauv paj los lo nkaus rov rau saum thaj, peb cov qauv laug rov los lo nkaus rau saum ntxhee. Qauv paj mas lo kom tshiab li khub, qauv laug los tshiab li khiv, qauv paj mas lo kom tuav tes zawv, qauv laug los kom tuav tes zis ntag. Me qauv paj ntaub mas kom ntsais li daub, me qauv paj ntawv mas kom ntsais li tsias rau hauv thaj hauv ntxhee. Ces koj lo kiag no tag nrho cov ntawv rov qab rau saum thaj na. Ces koj mam rov qab laug sab rau os, ces koj tias hu lawv peb nkauj kab laug sab poj kab laug tso, me nkauj tooj sab, me tub tooj xo, tooj sab rau Siv Yis hauv muag vaj, nqis daws rov hauv thaj, tooj xo Siv Yis hauv muag loog, nqis daws rov rau Siv Yis lub hauv ntxhee seb. Ces koj laug kiag sab no rau ces peb ntxhais nkauj npaub laug choj ntaub rau sab nyiaj rov hauv thaj, peb ntxhais nkauj ntxawm laug sab xo rov peb sab kub hauv ntxhee. Ces laug kiag choj rau lawv kiag sab qab rov rau saum thaj na. Ces mam no ces koj mam li los sam cov yeeb tshuaj os. Koj mam los txheeb kiag yus txwm qhua sam yeeb sam tshuaj hais tias, me nkauj sam laj tub sam xo, nkauj sam nqaij tub sam hno, nkauj sam dej tub sam cawv, me nkauj sam ntaub tub sam ntawv. Kav tsij sam laj sam xo, sam yeeb tshuaj kom nto plaws rov hauv thaj, sam dej sam cawv sam xyab sam ntawv paj ntshiab paj nplej, hum laj li siv sawv, nto plaws rov peb hauv ntxhee, me dej pib txhuv qe kom nplua mwb, hum laj siv sawv kom ntas ntwb, dej pib txhuv qe kom ntas ntua, me paj ntshiab kom tawg tshiab khub, paj hmoo tawg tshiab khiv, me paj ciab kom tawg paj rhwb, paj ntoo kom tawg paj rhev rov hauv ntxhee, me lias nyiaj kom ntsais tswb, me lias kub kom ntsais tsias rov hauv ntxhee, me paj ntaub kom du diav. Ces me nkauj sam laj tub sam xo, sam peb me lias nyiaj lias tswb, tsuas tias nkauj tswb zag, nkauj kum hooj, kom tsuas tias liab paim rau hauv thaj, peb nkauj tswb zag, tub kum sab, kom tsuas tias kwv kum hooj liab paim kum sab liab ploog, ces yog cov hlua tswb os, rov saum ntxhee. Ces peb me nkauj sam cuab yeej tub sam cuab toom, sam peb nruas luaj kub twg neev tooj rov hauv thaj, sam peb ntaj dab rov hauv ntxhee, tsaws peb vas tooj rov saum thaj, tsaws peb vas hlau rov saum ntxhee, tsaws peb nkawm yaj ntshuab, nkawm tub yeeb los yaj kum no ces yog txwm kuam na, peb nkawm yaj ntshuab nkawm tub yeeb los yaj kum, nqis daws rov hauv thaj. Ces peb nkauj txam zeb tub txam tsua, tsaws peb nkawm tsheej xeeb tub zog loj, txam zeb nres nkaus peb hauv thaj khov khawv rov hauv ntxhee, txam tsua ncej zeb nres nkaus peb cuaj toom nom yim toom tswv rov rau saum ntxhee. Nkauj ntsuab nraug nab laug nqaj zeb teem peb nqaj neeb khov khawv rov hauv thaj, laug nqaj tsua teem peb nqaj yaig khov kho rov hauv ntxhee. Tiav li no na, koj sam cov cuab yeej cuab toom, koj sam tau tej me nqaj neeb nqaj yaig me sab me paj ntshiab paj lom txhua nrho li no rov rau saum koj lub thaj rov puv mias li qub. Ces koj yuav plhis tsiaj los nres na, mam no ces koj txawm muab tus me tsiaj, yog lub me pob zeb xwb los koj yeej yuav luab los nres, ho txawm yog tus me tsiaj npua muaj sia los koj yuav luab los nres na. Ces yog lub pob zeb no ces koj luab hais tias hu lawv peb nplooj lug tub txheeb ntsuj me nkauj plhis txuj tub plhis ci, plhis plho me pwj tsiag pwj zeb dub, mas txhuv tsiaj zeb laug, txav zog nqis daws rau kuv qab ntej neeb, tav zog rau kuv qab ncej yaig, yuav los ua caj zeb txhawb, caj tsuas nres kuv ncej zeb kom hlav xiab, ncej tsuas kom hlav xi no. Yog lub pob zeb os. Ho yog hais tias tus npua, nws muaj txoj sia yog tus npua tiag tiag no ces koj tias hu lawv peb nplooj lug tub txheeb ntsuj, kav tsij luab me pwj tsiag ntxooj tswb cev tawm tuaj, txav zog Siv Yis qab nqaj ncej neeb nqis daws rau qab ncej yaig, yuav los ua caj zeb txhawb kuv yaj tab koob yaj tom xwv, me ncej zeb mas kom hlav xiab nrog lub nyiaj tshiab tuaj, me ncej yaig mas kom hlav xi nrog lub xyoo tshiab los, ncej zeb sawv khov khawv, ncej yaig sawv khov kho, muag thaj mas kom ntsais tswb, muag ntxhee ntsais tsia, me paj ntaub tshiab khub, paj ntawv tshiab khiv, sab nyiaj kom ruaj nreb, nqaj neeb nqaj yaig nqaj toog nqaj hlau kom khov kho ntag. Tej no kuv yuav xa phiam xa se rov tsim nyiaj keeb lub phav ntaub, kuv yuav xa phiam xa se rov tsim nyiaj keeb lub phav ntawv, kuv yuav tshaj ntaub nce qees yawm Txoov Xob Xeeb lub rooj vag. Tej no yuav mus qhib yawm Txoov Xob Xeeb lub phav ntaub, yuav mus sam laj sam xo rau cov ncauj tsiag thiab cov hluav xyab hluav ntawv, cov paj ntshiab paj lom no yuav feeb mus thawj thiab rov lawm kev xuam yeej. koj ua caj zeb txhawb kuv cuaj hauv nom xa phem xa se mas ua vam tooj puav ua vam hlau kav, ua caj zeb txhawb caj tsuas nres mas xa phem xa se, tsis pub kom tub sab noj nyoog txoj tau qab taug tau lw, xa phem los poob mas yeej koob kom rov los kav thaj yeej huam rov los kav ntxhee no ces koj txheeb kiag li no na. Ces koj muab tus npua los nres tsuag tsuag li no tag nrho ces koj muab tus npua txam zeb txam tsua teem kiag tus npua rau taw choj taw sab rau yus lub thaj na.